Congo, kuko murazi yuko bakoresheje amahera hariya muri île Maurice kugira ngo ntibakine match. Ivyo ni mu gihugu ntibibaho. Ubona mu ma clubs, igihugu n'igihugu, naho ufite amamiliyoni mu gihugu, abo ntibari mu gihugu n'abakinyi barashobora kwita muri Vital'O, muri Aigle, ndagira n'ibindi. Mugabo nk'ibyo vraiment, jewe nk'umu responsable, ngira mwarabonye nka Inter FC tuyifuta, niyo yaciye ushobora gutwara amahera mu kibuga, ukiboneka ngo gufuta n'agatima kakavamo kabisa kugira ngo akanovera kagumeho. Excellence yatinye kuvuga izina rya Saido, hanyuma n'izindi ngorane. Ngaje nakuvutse izina rivuze donc rero ibyo ntibirimo kandi si ntibikenewe kuja mu majuru. No narose umwanya wo kwisigura kuri Facebook si kera, sinzi ko mu kintu kibuka agenda bisigura. Navuze ni igihugu gitsindwa 9, 10 mugabo cy'igihugu hajya hariho ico bita igihugu. N'ejo ntuzokuvuge ngo igihugu ibi n'ibi, hariho utuntu kamere ubundi akaba umuco n'umugenzo. Ibirometero 8000 abana intaba ziri hehe kuva i Dubai ija muri île Maurice, amasaha mu ndege ya ijya Boeing 767 3 imwe yitwa ku birometero 900 km muri océan, niyo bari ari retour n'amasaha angahe? Kuva i Nairobi amasaha 6 ugenda i Dubai, kuva i Nairobi usanga isaha n'inusu, uca utera amasaha yose abantu bari muri océan ngo match ngiye bijya ntibibaho. Gupfa umuvugira ngaha tugahoyahoya je tukavugana tuti nimubireke muce muza ndabitorera umuti, ngo ko cyangwa tuve kuri banc de touche, abakinnyi bose baca hanze y'ikibuga, hanze y'ikibuga. Ega mwe muzingira ryabasha baravuye muri terrain hajya nyene baguma bavuze ifirimbi, bose baca batonda hanze y'ikibuga, abasigaye yo ndabaza mu zindi koca cyava kuri bench agera muri tribune d'honneur, bashasura mu kibuga. Burundi bwacu bwa mbere rushatse cy'amaranga ibyo naho eme naho uvuga uti ari problème ufise, urahaza je naje ndabumviza abantu, mugabo kirazira yuko Burundi bwacu bari kuvugwa tuvuga ati mwese papa bibaho. Donc nta stress zikenewe, piga mupira endelee, kandi nta mwaka udakwiye, siko nta mwaka udakwiye. Bo nivyo twari twavuze ko bazogenda kare muri Burkina Faso, muga turavye indege iva muri Burkina Faso Ouagadougou ikini ya mbere, nta ndege nimwe dushobora kuronka giramo abakinyi. Uzubona bakubwiye ngo aha izogenda bane, batanu, abandi bagende. Kubera iki? Abakinyi bacu tubasandaza, nico cabitumye. Twararondeye mu ndege mu agence de voyage yose, usanga tuvuye Ouagadougou tuja i Niamey bagenda umwe umwe. Twarabuze indege ishobora gutwarira équipe rimwe, usanga bakubwira ati hari ibibanza 10, ejo hazoboneka bitatu, hirya y'ivyo bine. Tubona ko hava bacirirwa, tukavuga tuti tuzova ngaha tugenda direct i Niamey, kandi température y'i Niamey ikindi naco nico kimwe n'Ibujumbura. Nico gituma twari twatwiyumviye nuko twoja i Addis Abeba kugira ngo turondere match amicale, ni Nairobi hose tugendeyo, muga twavuze tuti hariya hose ni muri haute altitude, ni metero zirenga 2000 hejuru, kandi température yaho iri hasi. Tuca tuvuga tuti reka tugume Bujumbura kuri 30 degrés, kuko na hariya ku mugoroba ari 28, 27 mu masaha ya match. Donc tuba tuvuga tuti bagume ngaha bazogire rimwe na rimwe, nico cyari.